Ase kaunti ya Kisii kobwa mono chinsemo je bunge ya Gitutu Chache South nigo abaiboli korwa ase chinsemo chianye kiko obare no mwichano magiga yeskuru yoboroso ya Nyakiogira konwa goseko iguru asinja tamanyakaniti nebitabo bya barokigwa koibwa korwa sayo nigo umurikito Diponi Asanya nigatwaleganio roboti ruo asenchira yobwikirano Ogosegeta chiseminga tie bintu biri bigenderete gosegeta ogoseri obutaka korwa sebinyero egekora kyo bwe bitabu ase skuru yoboroso ya Nyakiogiro nigo bono getigarete goichania bange bunatokorwa n'umwarimu munene we skuru ye Mr Evans itokori yacu matu akorete buya wiki eri yaeta n'abarimu n'abana aho tubarengayiga tubakorega asimire kawaida mangana masomo na kirigento tugakora maragoba tukabana libaga bakagenda ka bono tukagende weekend akara tuwache taiga itukori yarengeri yacu matatu tariki 20 mutinyu mutangani mwaka yo 2025 tetwanyore tenga ebisiri bigoire asetobegete ebitabu abigoire ebitabu by'abana stationery textbooks na bintu biribago tumia bya learning ebinge ebyanyareka ko rusubaya korwa bisi ye kanisa ye Adventista nigo boigo bakoreranga abari bagenderete gukora ibikora bunebiga anene gucia saboro kigwan nigo bagenderete koira maragererio ase chinka chiabo na korwa se sponsor kanisa ine ngane mbe ndakwane yakorekanire ase skuru ya Itaiga abantu bagocha kuguna koire bitabu by'abana bana baitu baganiri basome balimu no bali choncho ebitabu bamanya kuguna baira tumaisi bakoira gukia ose n'abantu bakali kubora bono ukonokorageri wokonene ase nginjumba manyeti kero bagokora igo koibe bitabu abana baitangi bako babanyagitari abe aba MP babe abalimu Abanyakenyero boigoni go besoke na kugikeria ngane ye gabororo ase bagotebanga ogokuna sector ye chisemi no kuirania amagenderero maega anene asabana bali babwata maroro yoko gechisane kiagera to ni mugite mamingaje sukuru ankanyoranga skulu yetu ya buniru itogia kibia bana baitu bagosoma igire mamincha yekenyuru ande iri bube mono sana ekinde tukia bere kebe mono ase kinyuru yito saga iga abana baitu bakosoma sa mamene bacho kwa banyagitari mandi bana bacho kwa badismandi mamene bako kwa balu mandi ona abantu balu kusinga iba ruete tumetinda kinda balu kugeso kukika iga kale kitata kiti bana basoma bacho kwimita byo sukuru sa nonyena bochinga kibono obutuki bwa chakire nigo bana abantu bonsi baboligo kubwaterana bune amateja bo Ilio banyare gokiania bikora bune biga ase binyoro nabo igo kwarigania amagima maja na barabona mu takobara abaiboli banyare gutwara moyo bugwanja banyomona aso gwanje kisemi ogwanje skuru na barabuka banyane banyare ko bamuna n'abantu bakorende bintu byabo ekera kindi yonse go che skuru agega konya abantu bonse ripoteri kitasene kia ukiagatembe kuruga se skuru yoboroso ya Nyakiogiro yogutukemeye wori nyatio kebunge ya Gitutu Chache South litariana inkoro kwa Dipon Asanya